In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust, gentle flow. Mejuah-juah man banta kerina. Dancing in the stardust, we're weightless and free. Kemejuahen. Janah i bas video enda, sekali enda aku si mabaken materi kerna kebaktin Pekan Penatalayanen i bas berngi si peteluken. Kupetandaken lebe diringku. Gelarku Detaser Josephine Tarigan. Genduari aku pelayanen i GBKP Runggun Tanjung Gusta, Klasis Medan Kampung Lalang. Ya, jadi sitik lebe bukaken kami, maka engkai kita ngelakoken kebaktin pekan sada minggu dekahna i bas benaken tahun 2025 enda, ntah pe tahun-tahun sebelumna enggo semal silakoken, ya. Perlu siinget maka setiap tahun gerejanta enda lit mencanangkan tahun pelayanan. Maka i bas tahun 2025 enda, tahun pelayanan si enggo icanangken e me dewasa menerima perbedaan. Nah, jadi iarapken i bas kerina kegiatan gereja kita sada tahun enda, i bas minggu-minggu, i bas PJJ, PA ras si debanna, ya, berupayalah kita gelah kerina program kita enda lit unsur dewasa menerima perbedaan. Em ia tujunna. Janah sada minggu enda kita imantapkan, iperlengkapi kai kin dewasa menerima perbedaan e. Kuja kin arahna, uga ngelakokenca, kai-kai saja si perluken. Sada minggu enda kita ibekali janah kita enggo siap, ya, masuk ku bas kari minggu selanjutna seh ku bas pendungi tahun 2025, guna banci jadiken GBKP enda jadi sada sarana lembaga si memang menghasilkan pemikiran-pemikiran si erbanca perpulungen enda banci dewasa i bas menerima perbedaan. Jadi, em ia. Jadi, ula ka kari enggo pekan kita sada minggu, programta seri-seri copy paste ras tahun sebelumna. Ya, iarapken ula bage. Nah, jadi renungenta ibuat i bas Perbahan Rasul-Rasul 15 ayat 6 seh 11, alu tema tampil ndungi perjengilen. Ya, jadi i bas benaken awal tahun enda, ya, labo hanya GBKP benakenca alu ngelitken pekan-pekan, tapi doni enda pe situhuna lit kesemalen, maka i bas awal tahun mon-mon lit kejadin si la bagi ukur i bas kita menaken awal tahun. Salah sadana mungkin bagi enggo sieteh ras-ras, kebakaran i Amerika, Los Angeles, California, si menghancurkan 12.000 gedung ras sekitar 40.000 hektar tanah. Jadi 12.000 gedung e berlokasi i bas 40.000 hektar tanah. Em kebakaran, ya, kebakaran besar, cukup besar, ya. Kerina rumah-rumah adi banci nendu i bas video YouTube ras si debanna, ya, kerina rumah-rumah mewah e hancur. Jadi penungkunen man banta, engkai maka banci bage, ya, negara sekelas Amerika, ya, negara besar, negara maju, si enggo pasti penanganan bencanana enggo oke, me bage kan. Nah, enggo pasti kelistrikenna enggo oke, penataan kota, penataan hutan enggo oke, kerinana enggo mantap, ya, tapi banci ka ketutungen bage belinna tu ketutungen ndai. Nah, kepeken lit sada kejadin si menarik, dua wari sope denga ketutungen e, kepeken lit acara Golden Globe Awards. Jadi, acara enda situhuna acara-acara bagi mereken penghargaan ku bas kalak-kalak si terkenal ntah pe memenangkan polling, ya, aktor terkenal ntah pemimpin terkenal ras si debanna. Jadi sada polling, ya, i bas polling enda, polling kerna ise pemimpin si paling ernanam man jelma si nterem. Kepeken i bas peringkat sada e Cast and Crew. Ya, Cast and Crew enda i bas dunia perfilman e me pemain film ras kru film, si peduaken ibu, si peteluken Tuhan. Kepeken Tuhan enda nol si memilih. Ncege ilanjutken oleh hostna, pembawa acarana, ilanjutkenna maka enda la mengherankan, ya, i negara ntah pe i kota si la nandai Tuhan, maka nol ngenca, si la lit si milih Dibata, maka hasilna nol. Nah, ntah uga ceritana, ya, mbue kalak si menghubungken, ya, kejadin Golden Globes Awards enda, ya, enda me penyebabna, akibatna e me ketutungen. Artina kai? Erkiteken manusia angkuh i bas acara Golden Globe Awards enda, ya, pang ia mentertawakan Dibata, pang ia mentertawakan Dibata, melecehkan Tuhan lah begitu kira-kira, ya kan? E maka Dibata merawa tutungna sada buah kota ingan kalak e ngelakoken Golden Globes Awards ndai. Jadi kira-kira bage me hubungan sebab akibatna si terjadi. Nah, entah payo entah lang, ya kan, enda me situhuna lenga lit penelitian kerna si enda, apakah penyebabnya karena Tuhan marah ras sidebanna. Tapi yang menarik di sini adalah banci siidah maka bage me lah biak manusia. Ya. Adi lit sada penyebab, ya kan, si memang penyebab enda viral, ya, ras hasilna adalah menghasilkan sesuatu yang di luar nalar manusia, ya. Nterem jelma enda enggo minter tersungkun-sungkun. Nterem jelma enda enggo minter perhatiannya teralihkan ke hal tersebut. Ih, payo kin bage? Ih, ue me. La kap mungkin negara sebesar Amerika bisa terbakar sehebat itu kalau tidak karena Tuhan marah. Bage me kira-kira konsep dasar i bas pemikiran jelma si nterem. Nah, ngatakenca maka i bas si enda maka lit sada sifat i bas manusia enda, ya. Adi lit sada kejadin, ntah pe sada hasil erkiteken penyebabna sada dua hal, ya kan. Enda penyebabna, enda hasilna, hasilna enda di luar nalar manusia, ya kan. Terjadi perubahan i bas jelma si nterem, i bas sekelewet. Terjadi perubahan. Minimal ia perhatiannya teralihkan. Eh, bage kap? La kap kusangka bage. Minimal seperti itu responnya. Contoh si debanna, ya kan? Umpamalah, ya. Nterem nge kalak enda si nggeluh i tengah-tengah doni enda, ia la mediate erkiteken pendidikan. Ya, nterem pilihan kegeluhenna, me bage kan, la banci sipaksaken. Ia la peduli pendidikan, bahkan la peduli kal pendidikan anakna, terjeng sekolah-sekolah. Nah, tapi adi lit sada paksa, ya, lit sada sekolah, ya, katakanlah sekolah enda ntah sekolah kai pe, ya, kepeken sekolah enda banci mendidik anak-anak jalanan, tampungna anak jalanan i bas sada kota, ya kan, berekenna pendidikenna, usahakenna biayana ras si debanna, kepeken anak ndai juara sada kerina. Kirim olimpiade ke luar negeri juara sada kerina. Kai si terjadi? Ya, pasti jelma si nterem, termasuk orang tua ndai si la mediate erkiteken pendidikan, ya, paling tidak perhatiannya teralihkan. Wih, keren juga ya sekolah itu. Eh, payo kin bage, sekolah kai kin e? Nah, artina kai, ya kan? Hasil tadi, hasil yang terjadi tadi itu banci erbanca turah pusuh ras perukuren kalak guna banci mengubah cara pikirna. Iya, adi anak jalanan saja banci didikna jadi juara olimpiade. Nah, anakku kusekolahken saja lah je, sekai kin biayana. Kubegi anak jalanan ndai la lit tanggungan arah orang tua, kalak enda ramisa sendiri biayana. Nah, jadi enda me ia. Nah, artina kai, ya kan? Artina adalah penungkunen man banta kita genduari perpulungen Tuhan, terutama kita si memang nggeluh i bas gereja enda, ya kan? Seberapa penting, ya kan, kita memelihara perdamaian di gereja, ya, guna banci mpeturah perukuren kalak si deban nandangi kuasa Dibata. Ya, em penungkunenna. Nah, jadi engkai maka lit penungkunen bage, terangken kami sitik, kerna palasta i bas berngi si peteluken enda, e me Kitab Perbahan Rasul-Rasul. Ya. Kitab Perbahan Rasul-Rasul enda, enda me salah sada kitab si bersifat politis. Ya, jadi enda itulis paksa si e, itulis Lukas erkiteken permasalahan politik. Ya, kai permasalahan politikna? Kenca Jesus nangkih ku surga, ajar-ajar enda kerina peseh Berita Si Meriah ku jelma si nterem. E bage kan. Nah, Tapi paksa si e pemerintah si berkuasa, e me pemerintah Romawi, ya, singkat cerita ia la senang dengan kehadiran ajar-ajar, ntah pe pendahin beritaken Berita Si Meriah enda. Mbiar ia terancam, Kaisar Nero paksa si e pemimpinna, mbiar ia terancam, akapna, ya kan, Jesus enda me rusur ibelasken raja kalak Jahudi, akapna kari Jesus enda menggantikan posisina jadi raja kalak Romawi, em akapna. E maka, ibannalah sada keputusan politik paksa si e, keputusan politikna e me, kerina kalak Kristen enda e me kalak jahat, bage me kira-kira. Ya, ise pe si jumpa ras kalak Kristen, ya, banci minter bunuhndu. Ya, ras halal hukumna adi kita munuh kalak Kristen. Kerina si erkedapatan Kristen tangkap ras hukum mati. Bage melah paksa si e keputusan si ibahan Kaisar Nero, ya, ku belang-belang wilayah si ipimpinna, e me wilayah Romawi. Nah, jadi tentu adi lit keputusan bage rupana, orang Kristen halal untuk dibunuh, ya tentu orang Kristen enda enggo kebiar-biaren me bage kan. Ya, jumpa pe ia ras kalak si deban i bas dalin, kalak si deban enda enggo minter bunuhna kalak Kristen. Uga apa pe kalak Kristen enda menjelaskan, timai lebe, la lit nari. Minter ibunuhna. Jadi kira-kira bage me situasi paksa si e si terjadi. Nah, e maka enggo gulut situasi, ya kan? Rukur nge kerina rasul-rasul enda, Paulus, Lukas, Petrus, rukur kerina. Kailah si ban, ya, guna banci menyelamatkan kita, ya, dari keputusan politik itu, ya. Mbue kalak Kristen si mate, ya mbue, cukup mbue kalak Kristen si mate. Itangkap, imasukken ku kandang singa, ipan singa, isalib terbarit ras si debanna, mbue kalak Kristen si mate. Tapi amin gia pe bage, ajar-ajar enda la surut ukurna, la pantang menyerah. Ya, tetap daramina cara upaya uga gelah kalak enda tetap banci erdahin, janah Berita Si Meriah enda banci tetap iberitaken man jelma si nterem. E maka Lukas, ya, selaku ia si nulisken kitab enda, ya, i bas kitab Para Rasul banci siidah, maka kerina si imuatken i bas kitab Para Rasul enda, situhuna kerina cerita-cerita si mehuli i bas kalak Kristen. Ya, contohna lebe dayakenna barangna, bagikenna man sesamana komunitasna, arah je ia man, me bage kan. I bas ayat 10, i bas bindu 15 ayat 6 seh 11 enda, katakenna maka labo hanya terjeng kalak Jahudi si percaya man Kristus, kepeken kalak si la Jahudi pe tek man Kristus ndai. Ya, bahkan orang kalak Jahudi enda pe senang ia kalak si la Jahudi tek man Kristus. Bahkan kalak Farisi pe, iya kan, tek ia man Kristus, bayangkenndu. Bagem berita paksa si e. Sieteh ras-ras maka i bas Injil, ya, kalak Farisi enda teman Yesus rubat. Uga apa pe ceritana, lalap nge kalak enda jumpa. Tapi i bas Para Rasul enda ikataken, kalak Farisi, ya, si menyalibken Jesus, ya, si rubat rusur ras Jesus, kedungenna banci tek man Jesus i bas Kisah Para Rasul enda. Nah, situhuna ngatakenca maka enda upaya Lukas situhuna, ya, guna menstabilkan suasana paksa si e. Jadi, adi Kekaisaran Romawi paksa si e menyerang Kristen dengan keputusan politik, ya, halal untuk membunuh orang Kristen, ya, ajar-ajar pe banna ka seranganna, ya, arah narasi-narasi, arah surat-surat perban rasul-rasul, guna isebarluasken ku jelma si nterem. Nah, jadi adi jelma si nterem ngoge kitab Kisah Para Rasul enda, paling tidak ia terpikir, "Oh, bage kap rupana me kalak Kristen enda, mehuli kap ia." Ya, kalak Farisi pe tek man Jesus. Ya, dayakenna kerina barangna, janah arah je ia ras-ras man. Mehuli kepe kalak Kristen enda, labo bagi si ikataken pemerintah. Paling tidak situasi seimbang, ya. Perlawanan e seimbang. Em ia situhuna tujuan Lukas paksa si e. Nah, e maka ikatakenna jenda bage, ya kan? Orang Farisi percaya kepada Yesus, si labo kalak Jahudi pe tek man Jesus, kalak Jahudi pe meriah ukurna ngalo-ngalo kalak si deban si tek man Jesus, me cukup-cukup suasana si mehuli paksa si e. Nah, jadi man banta kerina perpulungen Tuhan, ya, i bas temanta tampil ndungi perjengilen. Ya, palasna e me perban rasul-rasul. Nah, kai situhuna si harus silakoken i bas kita mempersiapkan pelayananta sada tahun enda? Nah, situhuna tampil ndungi perjengilen enda, ya, enda labo tujuan akhirta i bas ergereja. Jadi labo kita ergereja guna banci mperdamaiken kalak si deban, enggo lang. Tapi tampil ndungi perjingilen enda, e me tangga pertamanta, tahap awalta guna ngelakoken pelayananta si terbelinen. Contoh bagi enda sederhanalah. Bas runggunta masing-masing ya, bas GBKP situhuna semal nge enda, ya kan? Lit ngawanta si rubat me bage kan. Si A ras si B rubat. Rubatna enda parah, enggo puluh tahunen. Adi PJJ rumah si enda, adi PJJ rumah si A, si B la reh. Adi PJJ rumah si B, si A la reh. Ya, bahkan labo hanya rumahna, rumah keluargana pe la reh. Ya, puluhan tahun rubat. Me bage kan, enggo jadi kesemalan bas sada runggun. Bayangkenndu, adi gereja banci tampil ndungi perjengilen, kalak enda si ndai rubat bage parahna dame, tep, dame ia. Kai akapndu turah i bas ukur si nterem, labo hanya i bas perpulungen, tapi i bas sekelewet gereja, ya, si nandai kalak e rubat. Ih, payo kin kalak e enggo dame? Ih, uga iban gereja, kai si ilakoken gereja? Hebat kap GBKP me. Kalak si akap kami la banci erdame, banci perdameken gereja. Ah, mulih ka ku bas teori si pertama ndai. Ya. I bas gereja banci tampil ndungi perjengilen, ya kan? Enda erbahanca turah ukur-ukur ntah pe turah pusuh perukuren i bas jelma si nterem, ya, guna perhatiannya beralih ku gereja. Kai kap si terjadi bas gereja genduari maka banci iperdamekenna si rubat enda duana? Jadi enda maksudna kita perlu ya, bagi temanta e me dewasa menerima perbedaan, tema tahunta, tujunna situhuna labo hanya terjeng dewasa menerima perbedaan. I bas kita enggo dewasa menerima perbedaan, ya kan? Em sada keajaiban, sada hasil akhir i bas gereja, si erbanca tersungkun-sungkun ukur kalak si deban. Ya, si ndai ia la mediate man gereja, la peduli man gereja, la pernah reh. Ya. Tapi adi gereja banci erbahan si mehuli, si la iarapna, si di luar nalar pikirna, ya. Paling tidak orang bertanya-tanya, perhatiannya ke gereja. Adi perhatian enggo gereja, ya, enggo mesuna guna ia melangkahkan kaki ku bas pintu gereja. Sebab kai? Ya, sebab adi ia melangkahkan kaki ku bas pintu gereja, ya, enggo pasti erkiteken enggo tehna lit je kedamen. Nah, masalah yang sehebat ini pun tadi bisa didamaikan gereja, ya bage. Nah, jadi enda melah ia man banta kerina perpulungen Tuhan, renungan, ya, singkat saja situhuna, intina saja, gelahna tuhu-tuhu gelah si gelem, ya, kai si jadi renungenta i bas berngi enda, banci sibaba kari ku bas sada tahun pelayanenta enda. Berjuanglah kita guna gerejanta, gelahna GBKP enda tuhu-tuhu banci jadi gereja, ya, si tampil ndungi perjengilen. Jadi arah kita banci tampil ndungi perjengilen, erbanca turah pusuh perukuren jelma si nterem, kalak si deban, labo hanya ngawan GBKP. Betapa belinna Dibata e i bas pendahinna arah gereja GBKP, ya, si tuhu-tuhu ternanam ku bas doni enda. Bujur.